Pagiromdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rugna sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for his creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers, miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kad sa imong linalang, di imi nasabotan asin naotob, an sa imong kabotan na atamanon ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig intig initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasailan. Ilikay mo kami, ang samong mga namamotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamimbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamimbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamimbi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamimbi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matuka po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang. Isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa tong Santa Misa. Pasasalamat, dulot ni Thomas Glenn Pedro, Leah Margaret Placides, Gloria Aramo and family, Winston Manila, for the gift of life of Esther Pauline Rico, offered by June and Lani Rico. Special na kaagadan
for good spiritual, physical health, and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Esopardo Cantara and family. For fast recovery of Emma. Dulot kan Calios Lovendino family. Special na kagadanman. Dulot ni Christian Jenson Tanyada. To pass the board exam. Dulot ni Ed Louis Molo. Ryan Vibal. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Jose, dulot ni Gloria Aramo and family, Juan, Gloria, dulot kan Asopardo Cantara family, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Jose, dulot ni Nilfa Lee and family, Joel, Lilia, dulot ni Flor Alvarado and family, Carlo, dulot kan Dumikil family, Ruben, dulot kan Armario family.
sinawito ng awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasendo ka Bos. Asin sa imong espiritu, Maray naga sa ka Bos, mga tugag. maray na agaman po, Father. Ako unta, an sa tong mangkasalan, nga ni magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kang mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka, Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika nagtutukaw sa to ka nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mangkasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagbubukas kan pintuan ni langit no nakahadean para sa mga namundag liwat sa tubig asin Espiritu Santo, dugangi sa imong mga nasasangkuban an biyayang tinaumo, tanganing an mga nalinigan sa gabos na kasalan, day mawaraan nin anuman ang mga panuga, uli kan sa imong karahayan. Uli kay Jesucristo, ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay mong nabubuhay si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Si Esteban nagtaram sa katawohan. Kamu mga tawong masumbigal, matagasan sa inyong mga puso asin bungog an sa inyong mga talinga. Danay kamong minatumang sa Espiritu Santo, siring sa kinaugwalian kan sa inyong kamagagurangan. Igwa daw nin sa man lamang na propeta, na day pinasakitan kan sa indong kamagurangan. Kaidto ginadaninda ang mga naghula na madatong an banal, asin ngunyan kamo ang nagpasaluib asin nagadan sa iya. Yaon ang tugon na dinara sa indo kan mga anghel, kamo man sana ang dai nagutob kaiyan. Pakadangog kaini kan mga miyembro kan sanggunian, nakulgan na gayo sinda asin nagragot ang sa indang mga ngipon laban sa iya. Si Esteban, panokan Espiritu Santo, nagtingkalag sa langit. Nahiling ang kamurawayan ng Diyos, asin si Jesus, nakatindog sa tuon ng Diyos, dangan nagsabi, nahihiling ko ang langit na nabuksan, asin ang aki nin tao nakatindog sa tuon ng Diyos. Nagkuraho sinda nin makusog, tinakpanan sa indang mga talinga. Asin gabos durungan na nagdaguso sa iya. Dinara siya sa luwas kan banwa, asin ginapo. Ibinugtakan mga saksian sa indang mga alikboy, sa pamitisan, ninsarong barubata na angaran Saulo. Mantang ginagapo ninda si Esteban, paulit-ulit ining namibi. Jesus nakagurangnan, ako aansa kong espiritu, dangan luminod asin kuminorahaw nin makusog. Kagurangnan, harisinda pagsingila, kan kasalan na ini. Kan aldaw na ito, nagkaigwanin. Kagurangnan, harisinda pagsingila, kan kasalan na ini. Pagkasabi ka ini na otsan, uyon si Saulo sa kagadana na ini. Kan aldaw na ito, nagkaigwanin da kulang persekusyon,
laban sa simbahan na Jerusalem. Gabos pera sa mga apostoles, nagkawararak sa Judea, asin sa Maria. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Ika kagurangnan ang gapo na sakong pailihan. Ang kalasag na matao sako nin kaligtasan. Huli ta ika ang sakong gapo nin sinasarigan. Huli kan sa imong ngaran, pasunodon asin antabayon mo ako. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong kalag. Asin tutubuson mo ako, kagurangnan. Maimbod sa Diyos, ang sakong paglaom yaon sa kagurangnan. Maguugma ako, asin mararanga dyan sa imong pagkaherap. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Paliwanagan sa imong lalagon sa imong uripon. Ligtasan ako holikan sa imong pagkaherap. Tagoa ako dyan sa hilom nin sa imong lalawgon. Harayo sa mga paghumot nin mga tao. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga tao nagsabi kay Jesus, anong tanda ang ikakapahiling mo, tanganing magtubod kami? Ano ang gigibuhon mo? An sa mong mga magurang nagakaan kan mana, duman sa lantad. Siring nga nasusurat, ipinakakan sa inda tinapay na hali sa langit. Si Jesus nagsimbag, tutong sinasabi ko sa indo, bakong si Moises ang nagtaw sa indo kan tinapay na hali sa langit. An sa kuyang ama, iyo ang nagtaw sa indo kan tunay na tinapay hali sa langit. Hulitan tinapay nin Diyos naghilig sa langit, asin nagtataunin buhay sa kinaban. Dangan nagsabi sinda sa iya, kagurangnan danay natawan sa mo at tinapay na iyan. Si Jesus nagsimbag, ako ang tinapay nin buhay, ang minadulok sa ko day magugutom, asin ang minatubod sa ko day mapapaha sagkod paman. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na agas sa indukabos mga tugang. Sa tuyang mga pagbasa, mga pagpapadagos ini, kan lalong-lalo na sa edot na pagbasa, pagpapadagos kang istorya, hali sa gibukan mga apostoles. Asin, pinagtataong istorya sa tuya, iyo ining martyrdom ni Saint Stephen. Pagkatapos na magtaram si San Esteban, manunungod sa iyang pagtubod before the assembled people. Itong mga tao na siguro din huli sa katagasan kan puso, sa katagasan kan sa indang konsensya, nagtao nin mga saksing putik laban digdi kay Esteban. Pero sa giraray, ining si San Esteban, he spoke at length kung gurano naging dayupot ang mahal na Diyos sa iyang buhay. And at the same time, pinapahiling niya, sugari baga historya, kan dakulao na pagkamuot kan sa tuyang kagurangnan, kan sa tuyang mahal na Diyos. Na kay tu pangaya, maski kita naging dayupot,
ining Diyos na inidayupot sa satuya, even if we have rebelled against Him, God is still faithful. As nagpapadara siya ng mga pagpapagiromdom sa satuya, mga messengers, mga appointed leaders, tangani na sana na maging dayupot man kita sa mahal na Diyos. As in, sa kauri-urihin ngaya, pinadara niya, ang sayang bugtong na aki, tangani na isalbar kita. But the people rejected this great grace from God. Maski na nga ni grabe ang pag-ofresir kan mahal na Diyos kan sa iyang biyaya, still we rejected Him. In the end, si San Esteban ginadan sa paaginin paggapo sarong punishment na pinagreserba sana para sa mga parakasala asin mga paralanghad. Magayon so sinabi ni San Esteban asin parehas man sinabi kan sa tuyang kagurangnan. Kan si Jesucristo, yaon duman sa krus, ang saro niyang enot sa mga huring tataramon, ang sinabi ni Jesucristo, Ama patawada sinda, tadinin araman sa idang ginigibo. Sa parehas na paagi, nadawag niya to si San Esteban, nagsasabi man na, kagurangnan day mo ngaya ini, gibuhon na laban sa inda, but sabiyon ining sakuyang pagkagadan, ining sakuyang martyrdom, day mo ngaya itugot na garibaga laban duman sa mga nagadan sa iya. Digdi sa Ebanghelyo, nadangog niya to ang pagpuon kay ning inaapod na Bread of Life Discourse. Saro ining section sa Ebanghelyo ni San Juan na kung saan pinagre-refer ni Jesucristo ang sayang sadiri bilang bread of life or tinapay nin buhay. Asin sa giraray, digdi sa nadawog niya itong Ebanghelyo, pagpapagirumdom kan ginibukan mahal na Diyos duman sa mga Israelita, kanyaon sida duman sa lantad. Sarong pagpapagirumdom kan pagkamarahayon kan mahal na Diyos. Nakito ang mahal na Diyos pala nagpadaranin mana itong tinapay na hali sa langit, tangani na iyo ang magpakaon, magsustinir sa mga Israelita, despite kang harsh conditions duman sa disyerto. As in, sinabi ni Jesucristo, mas pangaya dyan sa mana ang yaon digdi sa atubangan nindo. Ako ngaya ang tinapay nin buhay. As in, ang magdudulok sa kuya, day na magugutom. As in, minatubod sa kuya, day na mapapaha sagkod paman. Ining mga pagbasa na sa tuyang nadangog, these are reminders kan pagkamarahayon kan Diyos sa satuyang buhay, even before pa. Magayon na pagpapagirumdom, ninhuli ta minsan, nakakalingaw kita. Na sa paghuna bagan niya to, sulu-sulo kita sa satuyang pag-struggle sa ural daw niya tong pagkabuhay. Sa satuyang pagtrabaho, sa saydong pag-adal, ako nga ni sa sakuyang pagministro, minsan na mamatian ko, nakagurangnan, kay puan ko manintabang. But the Lord is reminding us that He has been gracious all the while. And He will be gracious and will provide for us maski sa satuya na pagpapadago sa buhay na ini. Siguro ang tamang disposisyon, iyo ang enot na magpasalamat sa mahal na Diyos. Kay ning dakulon na biyaya na natatanggap niya to kay tupa. And at the same time, pagpapagirumdum sa tuya, nalugod mapukawan kita, na daay mapagal na magdulok sa mahal na Diyos, sa pagpapasalamat asin man sa paghagad kan sa tuyang pangaipo. Ninhuli tan sa tuyang kagurangnan marahayon, matinao asin maheherakon. Amen.
Magpamibi ko mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa idong atang, makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, nakuon mo, ang mga atang kanagugmang simbahan, asin sa iya na sa imong tinauan, kan dahilan nin siri kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga ninding sakod na kagayagayahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, day kakagurangnan ni pagrukyaw sa kabos na panahon. At ang ani mas mamuraway na harubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, dinulot na sakripisyo. Ulit sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos day silikwal binabago, asin ang karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nagugman gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga lagitno na virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, ding tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kadanggadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo maginhawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadaan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tirapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kidaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan samuyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaituba na kapagayagaya sa imo, magkanigo maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay ba niya asin sa iya,
Sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nang ahas kitang magsabi, aman niya mo, nayaon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw niya mo ang katulinongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Pulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanakonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tandaanin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying hilingaan sa imong banwaan. Asin ang pinagkanig mong mabago kan mga danay na misteryo, warasan mo magkamit kan pagkabuhay liwat, kanday matunaw na laman, napapamurawayon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Morning po.